Mi nombre es Juan Barajas, soy proveedor de maquinaria para centros de diagnóstico automotor y hoy nos encontramos en este CDA, Centro de Diagnóstico Automotor tipo A, que es exclusivamente para motos. Los CDA, Centros de Diagnóstico Automotor, es un programa del gobierno y nacen con el Decreto Ley 769, que es el Código Nacional de Tránsito, el cual estipula que todo vehículo que circule en el territorio nacional debe estar en condiciones óptimas de estado técnico-mecánico para evitar cualquier inconveniente con respecto a la seguridad, la contaminación ambiental y la movilidad. En el CDA Las Motos, el proceso de revisión técnico-mecánica y de emisión de gases, para realizarlo podemos identificar 5 áreas funcionales dentro de él y cada área está cumpliendo un proceso especificado. La primera sección, que es en la puerta de ingreso del Centro de Diagnóstico Automotor, encontramos el área de recepción del vehículo. Es en la parte donde se le recibe el vehículo al usuario y se introducen en el software toda la información básica del vehículo para poderlo identificar y podernos interconectar con el software, con la base de datos del ministerio y hacer la solicitud de la revisión de ese vehículo específico. Ahí es el punto donde se inicia el proceso. Con la información ya cargada en el software y con la habilitación por parte del RUN, donde nos permite hacerle la revisión técnico-mecánica al vehículo, iniciamos una primera sección que es la inspección visual. Después de hacer la inspección visual pasa a una segunda, que es la inspección mecanizada, que es donde podemos observar una máquina que está empotrada en el piso. En esta sección igualmente hay una máquina que mide la intensidad e inclinación de la luz. Esta área, que sería la cuarta, está la parte ambiental. En esta sección ambiental se está evaluando lo que es ruido y emisión de gases. Y la última, quinta área, que es la de entrega del vehículo, donde ya la persona recibe, si la prueba ha sido aprobada o no aprobada, recibe un documento, el cual queda registrado todos los datos del proceso. La importancia de realizar la revisión técnico-mecánica y de emisión de gases es debido a tres problemáticas que tiene en este momento el parque automotor. El primero de ellos es los índices de accidentalidad, y estos índices de accidentalidad con injerencia en las fallas en la revisión técnico-mecánica, el estado técnico-mecánico, es en gran parte culpable de que estos índices de accidentalidad sean elevados. El segundo motivo por el cual se debe realizar la revisión técnico-mecánica de emisión de gases es una problemática ambiental. Las fuentes móviles son en gran porcentaje causantes de la contaminación que estamos teniendo en las grandes ciudades, debido a la cantidad de contaminantes que emite por el exhausto, ya que estos vehículos están quemando combustibles fósiles. La tercera razón por la cual se debe realizar la revisión técnico-mecánica es lo que tiene que ver con la movilidad. El hecho de que un vehículo esté en buenas condiciones va a evitar los trancones, que es una problemática que tenemos en las grandes ciudades. Las vías son pocas, muy limitadas, y cualquier vehículo que pare por razones de fallas va a afectar y a provocar trancones. Esas son las tres razones por las cuales usted, señor usuario,
debe realizar la revisión técnico-mecánica para concientizarnos en mejorar, minimizar todas estas problemáticas como seguridad, contaminación y movilidad.